Au hwambia mwanamshe, "Jazakillahu khaira." Au ngwao wendji, "Jazakumullahu khaira." Au hwambia mdru shikomori, "Mngu nahulipve ndjema." Iyo nde dua nkuu duniani, eka hombela mdru. Ye dua udjo hombela mdru ndiyo, "Mngu nahulipve ndjema." Za barindi, "Mngu nahulipve ndjema." Ye nde dua nkuu. Hauka hwambia Mungu yamtsungulie ze ndjema djo humfai, Mungu amlipve. Angalia mtrume namna angalia hadisi ina. Angalia mtrume namna angalia dua. Za barindi. Badi mkinisha wambie Mungu ka, Mwenyezi Mungu nahunike mapesa. Mapesa ala yake ajali yahe mdru ola yangamie. Kwela una, Mungu nahunike gari, le gari lende yawe nilo yafe. Yawe le gari la rende hirewe. Mungu nahunike mdrume umwandzao. Badi mkinishe mwanamme yamwandzao ye nde ajali yahe. Mungu natsuhunike mdrume wewe umwandzao. Apvo iyo tsi dua ndjema. Uka Mungu nahunike mdrume wewe umwandzao, apvo iyo tsi dua ndjema. Mkinishe mwanamme, mwanamshe yamwandzao wakati mwafaka naye, yamrenge, Mungu amnike, yamlole, e mwanamshe ule, e mwanamme ule yamonese maondo hata na kuraka umwandza hata hakana confiance, hakana, e mwanamme ule ende ya décevoir mdru yafanyile mdru aibu, kafata mdru yatimu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kwa mkinisha mbe uka, Mungu namnike, ba ile ende yake ajali yahe. Mungu namnike djao, ende yake ajali. Badi mkinisha wambe amnikwa mapesa, mapesa mwangamize, amnikwa mali, mali mwangamize. Mungu namnike hazi fulani, hazi ila ende ya mwangamiza aibu, hazi ni hulenda paro na aibu. Wambe mamtswandza hazi fulani, Mungu ke hazi ila. Na pvalo hazi ula ndo djoka nda paro na aibu. Yo kira kakiri. Haizo mtrume amba, ye dua ndjema nde ka hwambia uka, Mungu nahulipve ndjema. Jazakallahu khaira. Eka ngwao wendji, jazakallahu khaira. Eka mtrume amba, jazakillahu khaira. Iyo nde dua nkuu. Za barindi, hauka kudjamba Mungu amnike mapesa. Kudjamba Mungu amnike mdrume spécial. Kudjamba Mungu amnike gari spécial. Hwamba Mungu yamtsungulie ze ndjema zidjo uka ndjema naye, zidjo uka mwafaka naye. Yapvo Mungu yende uhudjuo, e hindri nidjo uka mwafaka nawe. Yapvo basi, yapvo basi msamwelewe dua. Ha? Bofu, yapvo, hena mdru asahelewe dua basi. Au, ani, Mungu ndo yatsungue. Yapvo udjo, uka, ngani mniko mdrume fulani ba we inde mwafaka naye, yadjo humsitiri, yadjo umwandza, sha mtsumnika wo yamwandza, hauka ngwandzo we sha we katsi mwafaka naye. Mungu waye nde utsunguka, ntsumnike mdrume wo yamwandzao. Ngani mniko mdrume mdrwadji. Hauka mdrume mdrwadji, nde djo ka mwafaka naye. Nde djo msitiri, nde mwandza, yandze fami, yamwandzize, yamstehi, yake naye, hata daima. Wala, sha kudjamba mnike fulani. Hwamba Mungu yamtsungulie ze ndjema. Yapvo Mungu nde udjuo, ngani mniko mapesa fulani. Hauka mapesa yanu kana umwangamiza. Apvo Mungu nde udjuo, ngani mtsashiyo ngani mniko hazi fulani. Ntsumnike hazi inu ya déposer papier. Wende hurejetewa. Pvahu nerve. Tsi déposer, tsi rejetewa. Pvala mdru ahambio ka Mungu nahulipve ndjema. Pvala hurende mdru ndrongo, hahwambio ka Mungu nahulipve ndjema. Pvahe Mnyezi Mungu unoke hazi ila wakandza wende ila ketsi mwafaka nawe. Na wala hamba Mungu nahulipve ndjema. Ila ngedjo enda yahwangamize utari mwa problème zindji upatsa aibu. Mungu hau hurejetewa hula. Wende hunikwa hazi ndrwadji idjo ka mwafaka nawe. Allahu Akbar. Na wambe takbir. Ya Allah. Mtsudjuwa ka msamwelewa le kalima linu watukufu. Ya Allah. Haina yadjibiwa na lila kalima na beza tapari mweje. Haina udjamba bofu le kalima ilo mi ulandza hata sha mi ndjaka helewa ye secret. Haina mdru abeza tapari mweje. Haina mdru yatsuka helewe secret hele kalima. Yabeza tapari mweje. Yambe bofu alhamdulillah. Masha Allah. Halafu mengoni mwe danger. Mdru kadjwambiya mdru ka jazakallahu bahi. Waziya. Iyo hatwari. Très danger. Eka hambiya mdru ka jazakallah, jazakallah. Non, c'est une erreur très grave. Eka utso hwamba jazakallahu basi. Apvo hamba Mungu nahulipve. Yapvo kudjamba, yamlipve hindri. Yamlipve mbi. Yamlipve jahannama. Yamlipve azabu. Apvo yo hatwari. Bofu Mungu narisamihi tsena, naramba astaghfirullah. Ko ngapvo wandru pvoko kwatsu kudjuwa. Ngapvo wandru pvoko tsamba, jazakallah, jazakallah. Non. Lazima utimizi wambe, jazakallahu khaira. Mungu nahulipve sha ndjema basi. Mungu nahulipve sha ndjema basi. Yatsi hulipve mbi. Apvo sa hupréciser, uka Mungu nahulipve ndjema bahi. Yatsi hulipve mbi tsena. Natsu hulipva ndjema. Zembi wafanya, Mungu atsihulipve zembi izo, yatsihunike zembi izo. Mungu nahulipve sha nde ze ndjema. Allah. Hauka Kur'ani yeleza ukana, وهل نجازي إلا الكفور. Ngapvo wandru wafanya nayi, Mungu amba yetso walipva zembi zila wafanya. Yo aya, Mnyezi Mungu amba, وهل نجازي إلا الكفور. Wala wafanya ze nayi, Mungu amba, mi tsodjuwa tsiwalipvi nayi. Eka ufanya ndjema, Mungu ahulipvi ndjema. Amba ndrini, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Mnyezi Mungu ahulipvi ze ndjema. Hayizo, yapvo ngandzo wambe, جزاك الله خيرا. Lazima utimize. Mungu ahulipve ndjema. Be utsambe Mungu nahulipve tu. No, ahulipve trini. Amlipve mbovu, amlipve ndjema, amlipve adhabu, amlipve jahannama. No, lazima ambe Mungu nahulipve ndjema. Lazima utre iyo ndjema. جزاك الله خيرا. Lazima khaira itiye. Hayizo wandru wendji karakodjuwa, narambiya astaghfirullah. Mana wandru wendji mndru ambiya mndru ka jazakallah, ba mndru kasidjuwa kabla. Hayizo narambiya astaghfirullah, narambiya astaghfirullah, astaghfirullah. Hayizo watukufu, ho wakati ngaridjo towa ze Fatiha pvasa wakati usauhisa. Wakati usauhisa, tsibakisha na 30 secondes virgule seconde. Il reste 30 secondes virgule seconde qui reste. Wandzo wafungue na kabula, ngapvo kaungwa djoko fungua après, sha ngapvo wadjo kandza fungue na karibu na haraka, ili ridjo towe Fatiha, sha ngamwono hama ngapvo wandiso tapeje, e mukabo fundi asheka radhi wendjeze 2 minutes, utilize kiso ya rabwa. Pvala hamba Sheikh Thaubani, hakaontsa hamba madjani kiwa. Halafu rabwa hatsengela pvala, hakandza mno semvili, kudjarambiye yeza, mhundre suite asheka radhi. Karadi endjeza 2 minutes ba ngasiradi, besho funguze tumu, ngasiradi. Ashe, amuona ndo wandiso tapeje, bofu. No, no, yapvo huziya djihadisi. No, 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 endjeza ze 2 minutes, bofu. Amuona ndo wandiso tapeje, ngwatsuka ba, no, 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 jeje vavo karakubali. Amuona ngapvo watafidjo amba kwadjakubali, ukaharirizi yapvo. No, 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 watimizi habari izo, endjeza 2 minutes. No, wamba nde bahati ya pvili. Utsambe ze bahati ze ndraru, ze bahati ze ndraru demain, ça va. Les trois chances, c'est demain. Ze trois chances, utsozeleza meso. Sha ye bahati ndzima inu ilinu, woko handise hadisi ya rabwa, kudjatimizi. Ye bahati ndayi, wamba rabwa wangu no mvinyo hadja mtsengela pvala. No, no, timizi, kamili. Timizi, bofu, timizi. Ngamono déjà ndo wasandiso tiya yele fidjo kano endjeza 2 minutes, ili ritimizi ze habari. Masha Allahu, haya, ena ritimizi habari mbo mono ndo atele fidjo, maharibi ya sayadja, na ripveze rendjeze 2 minutes basi. Ok, on va jeter 2 minutes basi. Hayizo, wola rabwa. 2 minutes basi, kana ndjeza 2 minutes. Wola rabwa, hatsengela pvala, hamba ya, habala mvinyo ya nosa wola Sheikh. Sha inu bahati bo watukufu. Wola Sheikh Thaubani. Hatswesheleya le dzina la rabwa ho itswani hahe. Angalia ndrongo za Mungu. Owo ndo walo pvala piya. Ye Sheikh Thaubani ndo, Sheikh Thaubani hatswesheleya le dzina amba, ya rabwa. Rabwa le kalima we sha Sheikh ya mvumbua, ye roho yahe tremble. Hatsamba ya rabwa. Rabwa pvala pvalo mdumu wa mvinyo, ngwandzo mnosa, hamba ya rabwa. Ye Sheikh Thaubani na rabwa ihonda bu. Sha kweli Mnyezi Mungu ye, eka ngungu ngwandzo ya ukowe mdru mwaye. Mnyezi Mungu ina rehema. Mnyezi Mungu ina irumbi. Eka Mungu ye. Ye Sheikh hatsondja havumbua le dzina amba ya rabwa. Rabwa harindinda. Amba ittaqillaha ya rabwa. Ra Mnyezi Mungu bo rabwa. Ya rabwa. Ra Mnyezi Mungu ustaghfir. Ya rabwa. Ze surwa ndjema izo ngazidjo ushanje bo rabwa. Ya rabwa. Ngodjo lala le kafu. Ya rabwa. Utsiwone izo ufanyao ba hunu pvwaka wendji waka udjisa raha nawe. Ya rabwa. Hunu pvwaka wakana sauti ndjema raha nawe. Ya rabwa. Waka wanawashe wadjisa raha nawe. Ya rabwa. Hunu pvwaka wafaume raha nawe. Ya rabwa. Ngodjiwono na sauti na, hunu pvwaka wandru wakana surwa ndzuri mauri raha nawe. Ya rabwa, pvwaka wandru wakana masurwa mazuri hunu raha nawe. Pvwaka wandru na sauti ndjema raha nawe. Ya rabwa, pvwaka wafaume hunu raha nawe. Rabwa, hutakabari, hudiwaza Mnyezi Mungu. Ngodjo hufa ulazwa le kafu. Basi rabwa e makalima yala. Ila nda ila chance Mnyezi Mungu ya wishe ye shiumbe shahe. Nda ila chance. Nda yambwa bahati bo mze. Nda ila chance. Mnyezi Mungu narinike bahati ndjema. Nawambe amin. Ene mrapveza tele kalima. Mnyezi Mungu narinike bahati ndjema. Duniani na akhira. Quelle chance. Ye makalima la basi. Nde makalima la basi. Yatsondjia rabwa ho rohoni. Yandjia rabwa ho ifubani. Yandjia rabwa nde wakati ula uwo, uwo, uwo. Ha changé définitif. Makalima mararu, un, deux, trois, quatre. Ya rabwa, eshelo mwiso, ya rabwa. Basi makalima la yatsumdja direct. Nda ila mbo chance. Nde ila mbo bahati. Itso mdja direct, direct chance. Imdji, rabu wakati ula kantsi. Haroha pvala. Hendza. Hende hatowa ze nguo zila za ushafu. Haziya ye mvinyo. Haziya le bange. Haziya ze ndrongoo. Handiso abuda Mnyezi Mungu. Harantsi zila. O wafaume waharaya. Rabu wahamba no, no, no. Rabu wahamba ngwendeleyo ne ze ndjema zila. Baanda ramweleza ne namna Rabu hayazalwa. Leo mwadjuwa ye kiswa normal. Leo mwadjuwa ukweli wahe kiswa bo watukufu. Subhanallah. O wakati ula Mnyezi Mungu amnike bahati ne chance ila. Mnyezi Mungu akahumnike chance ila. Yende wandru wamkaushiya ntsi piya. Haulwaya, hatabishiwa, hafungwa. Angaliya ka Mnyezi Mungu nguniko mndru bahati. Ngala mndru yazalwa yake Isilamu yadja yangamiziwa ne ze famiyi zamwangamiza, yadja yarendeha msheitwani, yadja yarendeha usheitwani na unuhusi na utsinayi na ukufuru, harimwa segondi ndzima, harimwa segondi mbili, Mngu hamtriya imani, harantsi ze mbila, nge tayari ya ulwaya, nge tayari ya fungwa, nge tayari ya oneswa baya, hadi ngonesiwa, haina tabu ngonesiwa, sha haswibiriya, yende hata hawaswili daraja, zishindi Shehi Thaubani. Zishindi Shehi Thaubani. Wola wali wa uvumbulwa ho mdjini. Wola yakautsongeza Rabu yatubiye, yastaghfiru, yarentsi ze mbi. Basi Mnyezi Mungu yutsina zimshindao. Hanika Rabu ye chance. Nde ila ridungo hamba Mungu narinike bahati ndjema. Nde ila namwambiya hata ngomelo mrudwa mndru amba jazakallahu khaira. Mndru ambiya Mungu nahulipve ndjema. Hauka mndru ze ndjema zidjo humfayi. Utsambe jazakallahu basi, mndru timize khaira, Mungu yahulipve ndjema, yalipve mndru ndjema. Angala ndjema tsizo bo mze. Angala ze ndjema. Rabu hadja harendeha mndra Mungu hatrendeya wola Thaubani. Ende hata yiwaswili daraja. Eka mndru adja ngwandzo yahibe, oha Rabu, ngwandzo adja hibe, basi mndru atsokalize. Rabu waye mwombela duwa ye pvona. Rabu, yende hata daraja eka mndru ngwandzo amreme mawe yamuwe, mndru kashindi. Ye mawe yoka yamreme. Na pvo ye urema wola Sheikh Thaubani. Wola yakautsongeza atubiye, nguremwa mawe pasuho uso, wola Rabu, ye mawe katsumwaswili. Rabu, ye mawe katsumwaswili. Angala chance. Angala chance. Nde ile mwambiyo ka inu chance, bo mze. Mtsodomba Mungu ka Mungu narinike ze bahati ndjema. Angala bahati tsiyo. Angala bahati ndjema tsiyo. Angala bonne chance. Angala bahati ndjema tsiyo Mungu yakunike shobisha. Hawaswili daraja hende hata yentsi kamili. Hata wafaume wadoba la délégation wadje watsahe duwa oha Rabu. Ndo wafaume. Wala wakaudola la nayi wefanya ze mbi, basi wakauha, wadja wadotsaha duwa oha Rabu. Hata eka ngondo wawane nkodo, mpaka wadje oha Rabu waya waombele duwa, ili wadjo ushinda. Ndola Rabu, hata mashehi ne maulama piya, nde mafundi wahe ntsi ya Iraki piya, nde mashehi piya. Waundjiyana, wafanya bundjiyo, ili walole Rabu, nde maulamai, nde mashehi, nde maulamai, nde shehi, nde mafundi wahuu wahe ntsi ya Iraki piya, wafanya bundjiliyo na union, ro bundjiliyo. Wamba ngandzo watsahwa shehi mhuu pvanu, rende sontsi piya raumbiye Rabu, yatsunguwe shehi mdzima pvanu, yamlole, yalolwa ne mashehi mahuu. O wafaume wamba ngasi tayari haina mapesa retowe, Rabu yawashiwa nyumba, yawashiwa pale jumba kuu, wandru wende ne délégation. Rabu wahende hamba, ndjahara ya ukandola yotsi habi na ushamfu na mvinyo na ufisidifu, basi tsi zirantsi, pvanga mi bo Mungu dju, o muda wanibakiya unu, ntsina besoin ya mndrumme, wala ntsina wakati ya ulala na mndrumme, o muda wanibakiya unu, ngami bo Mungu dju, nimwabudiye, nilekeze akhira yahangu. Rabu. Rabu hamba ntsutsaha. Rabu hamba ntsutsaha. E maulama piya hamba ntsutsaha. Namkeradhi, namnisamihi, namkeradhi, ba ntsutsaha. Ba ntsutsaha mndrumme. Iyo suna yo muhimu, hamba sha sa tsi eka la vie tsi ono, Rabu. Nguwambiyo, hamba eka maesha mema tsi ya ono. Yamdjoka ulolwa nihundre maesha ndaya. Eka wanaume hamba tsilala nao. Rabu. Hapvo hambe ka wanaume tsilala nao. E wanaume tsilala nao. Wafaume tsilala nao. Majeunes tsilala nao. Hapvo ngwelezo. Hambe ka mali tsirumia. Eka majumba tsilala. Eka maesha tsirumia. Eka vi tsirumia. Yapvaha mdrume ngudjo nike vinda ipvi tsena. Mdrume udjo ka udja nonese maesha raha na unaona ndo. Ndo. Hamba pvaha inu ngami pvo Mngu dju, hamba wanibakia, niabudiye Mnyezi Mungu, niprépare akhira yahangu, niabudiye Mnyezi Mungu. Rabu wabasa djuse mihono, haabudiya Mungu. Subhanallah, da mweka Mungu nguniko mdru bahati. Mdru djo haka bandi, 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 bandi. Mnyezi Mungu hanika mdru ila bahati. Haina mwanadamu yadje duniani ngena chance. Haina mwanadamu yadje duniani ngena bahati. Mnyezi Mungu yabayo. Mdru kaudjamba mi tsambilwa ntsina uparo zaya kutsudjua. Ye chance yaho ngiyo nda. Ye Mungu ngudjo kopveha docteur yadje uzalise. Ye Mungu ngudjo kopveha mdru ahombele dua uzaye. Haina mdru ngena chance. Sha katsudjua. Endi. Mdru kamba mimi tsambilwa ntsina ulolwa. Haina mdru ngena chance. Kutsudjua chance ngiyo ndini. Mdru kamba meri ntsina uparo, zina uparo kiri. Tsitsaha ndrongo hata kazitsukiri, tsitsaha dossier na papier ketsukiri. Mdru kado décourager. Ye chance yaho Mungu asa ihantsi ngiyo. Sha yo muhimu, sabru saa. Usubiri, be chance ngedja. Haina mdru ngena chance Mungu yamwandalia. Ngodjo tabiha hata she chance Mungu asa hwandzisha ngodjo ihundra. Mkinisha witsahe uharalo. Witsahe itsikiri. Utsahe itsikiri. Deux fois, trois fois, 100 fois, 1000 fois. Sha mdru tso amini Mnyezi Mungu ka hauhombia ye bahati yahaho ngudjo hunika, ngudjo hunika. Ngapvo usiku wadjo hunika sha kutsudjua endi. Esanga, sha mdru tso amini, uka Mungu hahuumbu ne bahati yaho, yapvo lazima ngudjo hunike chance ya hundzishiyayo. Haizo watukufu, wola mwanamshe mtukufu Rabwa, harendeha wali wa Mnyezi Mungu, hende daraja hata za ibada yafanya, ile daraja hakauomba dua, ili ridjo utowe Fatiha riziye, basi hakauomba dua Rabwa, hamba ukana, ya Rabbi, apvasa yinu namna niwonao, omwandoni, tsika udofanya ibada ili nindjiye mbepvoni. Tsika udofanya ibada ili ntsindjiye mroni. Izo ndizo nakaya. Hauka imani yo handise keliyo. Mdru nguro Mungu, mdru nguro wo mro, nguro le kaburi adhabu, nguwandzo mbepvo. Ye imani yo handise keliyo. Basi Rabwa hamba izo apvasa ngizo hambwani. Izo, Rabwa hamba izo apvasa ngizo hule. Rabwa ngodjo hamba, hamba mi apvasa mi ntsi wa ndrongo za uramro. Ntsi ndrongo kari ngamina besoin ya mbepvo. Ha! Wola ndo la Rabwa, Rabwa hamba ya Allah, ya Allah. Rabwa hamba ya Allah. Mimi apvasa, ntsuhu abudiya bahari ngamwandzo mbepvo hau mro. Hamba iyo ndeyo nakao mwando. Hamba izo nde ze ibada mwandoni nakao fanya. Hamba sha pvaha inamna niliyo bo Mungu. Eka ntsuhu abudiya ha mro aringa mi muhara ombepvo. Hamba eka ngowandzo ngodjo ntra mbepvoni, wende udjuwa. Ngala imani tsiyo. Hambie Mungu, eka ngowandzo untre mbepvoni, wende udjuwa. Kutsutsaha kapvatsi tabu, mi wende waniumba. Eka ngowandzo untre mroni ngodjo ntriya, kapvatsi mushkila, wende udjuwa bo Mungu, wende, hamba ezongo zangu, wende waziumbe, wende wafanye, eka ngowandzo, eka mbepvoni, eka mroni, wende udjuwa. Hamba sha pvasa emana za ibada zinu nifanyao, ngamfanyo hasibabu ndawe bo Mungu, hauka hustahiki uabudiya. Nde Mungu wastahiki uabudiwa. Sha ntsu abudu kari mbepvo na mro. Hamba izo sa tsizidiwaza. Hamba mbepvo iyo tsidiwaza. Mro tsidiwaza. Hamba ngamuhuabudiyo basi, basi. Ntsutsaha ukari ngamuhuabudiyo udje unilipve mbepvo, au udje utsintre mroni. Hamba izo hata izo hule. Hamba ngamtsohuabudiya basi. Hauka wende Mungu wastahiki uabudiwa. Quelle imani là, quelle chance. Ewu yakanda Rabwa, yapvasa ngenda. Angale iho yakaya, niho yaliyo. Angale namna yakaya, ne namna yaliyo. Angala handisa nda hupvi yaka motro mtiti. Yaka udjuwa Mungu, angala pvo yaka udja yahuziwa, e mwana ya mbaba hahe yaerewaye ho kapitali, yende yamlele, yarenge mwana wazalwa ne mwana ya mbabaye, yamhuza, yamtriya harimwa ushamfu na ufisidifu yarendeha shetwani, angaliye namna Mungu yaka udja mnike bahati. Angala bahati bo watukufu. Mdru kadowana na bahati. Na apvo ngapvo wandru wendji waka ho mdjini ho, waka uswali, waka ufunga. Apvo ngapvo wandru wasoma, waka iwe bahati yo kwadja iparisa. Ngweshe mashehi wao piya waka uremwa mawe, wapaswe zitswa, Rabwa kadja ka ho mwaswili. Rabwa kadja mwaswili. Iyo bahati bo mze. Ino hambwa chance. Mdru kawana na bahati. Mdru wana na mapesa. Mali, bahati mdru kawana niyo. Angale bahati Mnyezi Mungu haka udja inike mwanamshe wo Rabwa, yarendehe wali, Haina wandzo dua ndo djo hahe, rabu edje mwombela dua, na pvo ngapvo maulamai, na pvo ngapvo mashehi, na pvo ngapvo djau, inu bahati bo watukufu. Bahati, bahati. Mwenyezi Mungu nanike bahati. Watukufu, naritowe fatiha bo wakati usa uhisa, ze minuti zihisa, shele wafunga ze tumu za suna, wandzo wapveze ndo wafunguwe apvasa, naritowe fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Miongoni mwa ze ndrongoo ritowe fatiha apvasa, ngasina fatiha mbili, kazina uletsa haku. Naritowe fatiha mbili, kazina uletsa, c'est pas beaucoup, djo na dakika titi, fatiha mbili. Ndo fatiha ya haja, ya ho wananyasi, kayina urenga wakati mwindji, ngapvo na fatiha ya hatru tsena, kayina urenga wakati mwindji. Naritowe ze fatiha, Mungu arinike za kheri, yarinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu narinike ze bahati ndjema, bahati ndjema, yanike wana hatru bahati ndjema, yanike wandru washe hatru bahati ndjema, yanike warizaya bahati ndjema, hauka bahati kayitsinganiwa, bahati kayiwaniliwa, eka Mungu nguniwe shiumbe shahe bahati, Mungu narinike bahati ndjema. Hausoma ye fatiha, ngamdjo nisamihi, nitse mna ndrongoo mtiti pvala, mna ndrongoo mtiti, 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 ngamdjo nisamihi. Apvasa inu ngamdjo harumwa ze commentaire, ke darasa ihisa, tsende ngamwangaliyo. Mana tso wendji wapveha masuala na ndrongoo zindji wakauliya, leo ngamdjo zangalia, harimwa 23 heures ngamdjo buwa ni répondre wandru kango wendji, tsiwono message zindji imo, tsiwono message zindji WhatsApp, wandru wafatiha za haja, na wandru walio na masuala mendji tsiziwono, na wandru wapveha message Messenger, tsiziwono zindji, ngamdjo zisoma. Tsi ndapvasa pvasa inu, après 1 heure de temps. Ngamdjo lamba yondro randzi, ni swali, ngeni ziangalie, ni répondre, inshallah. 23 heures de Paris, ngamdjo répondre, harimwa 23 heures, fatiha. Tsikangala ze commentaire, ze ntsu zinu tsiwono, ngapvo mna ndrongoo yo wa maajabu. Ntsudjuwa nambe maajabu, mna maajabu. Ze ntsu zinu eka darasa ihisa tsangala ze commentaire, mtsiwona ndrongoo za maajabu. Enda tsihundro wanazioni wahe eri darasa, na nyi wantsu wahe eri darasa. Tsihundro apvasa ngamdjo ushiya rabu, yani. Bofu, pveza utowa fatiha, mdjo towa, sha tsihundro apvasa ngamdjo ushiya rabu. Apva eka tsangala ze commentaire mtsohundra shiarabu. Ngamtsohundra commentaire za shiarabu zitrilwa. Ngamtsohundra tsido wangala pvala ko mtsohundra yitrilwa kalamu mufid. Ay, wadzadze wahe darasa, darasa ngo shiarabu. Ngamtsohundra ulatiya kalamu mufidu. Tsidi tsido wangala mtsohundra commentaire, barakallahu la khairal jaza. Tsidi tsido wangala mtsohundra commentaire ya ndziha, ya hala wa sahlan wa marhaban wa. Mtsada mtsoende pvala mtsona mrandzi ya beshwa shi, beshwa lettre za shifarantsa, sha mtsongandzi beshwa lettre za shifarantsa, mtsona zitrilwa shiarabu, eze lettre mtsona mrandzi ha pvala, hatiya wa mabrukul mabruk. Mtsona, mashallah, ya kabla. Senu mwandiso rongowa shiarabu, mashallah, wanazioni wahe eri darasa pva, yani msanganye warabu, warabu, yani. Apvasa inu, mashallah, mwandiso rongowa shiarabu, hata harimwa ze commentaire mtsona ze shiarabu, shiarabu, mwetiya shiarabu, mtsongona mdru, tsidji wa hadha al-darsu, mtsona mrandzi, hata tsono mrandzi hoka kamili li wo kamili, mtsona tsidji, mtsona shiarabu mwetiya kamili li kamili, yani, ari tsidji kamili, timizi, timizi, mtsona ulatiya mumkini la mumkini, mtsona, yani, mashallah, bravo, yani, mashallah, bravo, super, là. Mashallah, watukufu wahe darasa, mwono shiarabu mshandiso shi maîtrise, mwandiso rongowa shiarabu, kamtsu mzaha eri darasa déjà. Za kheri. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, urinike za kheri. Ya Allah, ngaritowo fatiha mbili. E fatiha ya mwando ikao ngariandisa usiku wa leo, mwezi montsi yaho mwezi wa Dhulhidja, ikao ze ntsu zinu zo makubuli, ze ntsu zinu zo makubuli, haina dua mdru yomba ze ntsu zinu yo makubuli, ngarandisao ze fatiha za haja za ho wananyasi, ikao usiku wa leo ndapvo ribuwao ze fatiha za haja izo, ngazidjo urenga ntsihu 10, ikao owandru wa orisari wandziha mdjo do some madzina, hamba apvi sha kamna do ishiya rangu maudu, rido watoleya, ro wa nyumeni wadjo undjiya, ngwadjo do wasoma, sha karina usoma haku, ngari watoleya ze fatiha randzi, ngeri towe fatiha hatru, ye fatiha ya leo inu nde ibuwao, haizo iyo kairenge wakati mwindji, uka inu nde ibuwao, Hauka pvo ngaritowe fatiha hau leo, nifanye swala yambwao istikhara, ili nidjuwe e dua hindrini, ridjo uzandisa uwaombeleya maudu. Hayizo apvo leo yo hambwa inu Fatihatul Kitabi. Inu fatiha ya ubuwa, ize fatiha za haja zahao, ya huonesa uka risa rilanse ze fatiha zahao. Hayizo eka tsitowe fatiha iyo, yapvo pvo masihu leo, ngamdjo swali raka mbili zambwao istikhara, ili nidjuwe e dua ndazipvi zabidi riwaombele wandru wanu. Uka pvo tsandzihe madzina hao, apvo ngebidi mfanye swala istikhara, nangalie madzina yahao, nangalie ze ndrongoo zahao nandziha, woyi ngena uwade, woyi ngena djau, mwana hamrantsi, woyi mwana dungu djau, nangalie zila ndrongoo nifanye swala ya istikhara, eka tsatsitimizi, yapvo nge nidjuwe ze dua, ridjo uwo wasomea rangu maudu, sha leo ngarilanseo, leo nde lancement yaheze fatiha zahao, hata ndjo fanye istikhara leo pvo masihu, ili ridjuwe ze dua ridjo wombela maudu, he madzina neze shifru za. Hayizo, bismillahir rahmanir rahim, owandru ikao riwakusudiya ze fatiha dja, ikao ngaribuwao apvasa, ndje rifanye istikhara pvo masihu, ili ridjuwe ze dua ridjo andisa waombeleya rangu maudu, Mnyezi Mungu wanike ze kheri zahao, Mnyezi Mungu ngodjuwe madzina hao, Mnyezi Mungu ngodjuwe ze haja zahao, ngariwabuliyao ye fatiha yahao randzi ndo usiku wa leo unu, riwabuliye fatiha ya kheri, ya kabule duai, harumwa ze ntsihu nyitukufu zinu za kheri na baraka, ze ntsihu zinyitukufu zinu, ikao ze dua zudja makubuli, harumwa ze ntsihu nyitukufu zinu, riwabuliye ze fatiha zahao leo, kabuli duai, riwa milango ya kheri, fatiha الفتوح وتيسير الأمور وتفريج الكربات وتيسير الأمور. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. وفاتحة الشفاء وفاتحة الفرج، fatiha zahe mifunguo za unono, za santé, za maesha, za wana, za mariziki pia. Ngaribuwao ye fatiha yinu usiku wa leo, yake fatiha ya milango ya ubuwa ze fatiha zahao zinu. Mnyezi Mungu wanike ze haja zahao, watowe harumwa ze tabu, wanike izo ikao ndo wakusudiya wazidjuwa morohoni hao walo nizo. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم إنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم إنك أنت الله العزيز الكريم. Haulai ngowadjuwe madzina hawo neze swifa zahawo, ka wende wawaumba wontsi pia ngowadjuwe ze niya zahawo ne maksada yahawo, neze swadaka ikao ndo wazitowa au wazitowawo, neze maksada zahawo, ngowadjuwe ze niya zahawo, ze swadaka izo zikaye mifunguo, ze fatiha zinu zikaye mifunguo ya kheri, wandru wawo wende wadjuwe ze haja zahawo. Ngariwabuliyawo ye fatiha yinu randzi usiku wa leo, ili rifanye swala ya istikhara, ridjuwe ze dua ridjo wombeleya. Idjaliya ye mifungo yinu ike mifungo ya kheri, udjaliye ze ntsu zinu zikaye makubuli, hotimizi ze dua zinu, haina mndru yapvo yaundriha hasa hundru ye haja yahahe, hasa hundru ye kabuli duai wa ijabati al-umur. إن الله بالإجابة جدير. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد. اللهم يا مونس كل وحيد ويا مونس كل وحيد. يا من نجى يونس من ظلمات ثلاث، يا من نجى يونس من ظلمات ثلاث، يا منقذ الغرقى ومنجي الهلكى ويا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان ويا دائم اللطف، يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا، يا خالق الخلق ورازق الخلق، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، dzina djitukufu، أجمل الأسماء، أحسن الحروف، الله، أجمل الأسماء، الله، أكمل الكلمات، الله، أصدق العبارات، الله، أكمل الكلمات، الله، أصدق العبارات، الله، أكمل الكلمات، الله، أصدق العبارات، الله. يا من له الاسم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. نسألك اللهم وأنت تعلم أسماءهم وتعلم أسماءهم لأنك أنت خالقهم. اللهم إنك تعلم هؤلاء الذين تصدقوا وطلبوا منا الدعاء وطلبوا منا الفاتحة، وطلبوا منا الفاتحة، فاتحة الكتاب وفاتحة الخير، وطلبوا منا الدعاء. اللهم يسر لهم كل عسير، وفرج همومهم، ونفس كربهم، واقض حوائجهم. اللهم ارزق لهم ذرية طيبة، واشفهم من كل مرض، واشف مرضاهم، ويسر لهم أمورهم، وافتح لهم أبواب الخير. يا من Ya Allahu, ikao wende ulona, wende udjuo le dzina kuu lahaho, ikao haina ya huomba hele dzina ilo wa udjibu. Owarumwa waho wanu watowa sadaka, hautsaha fatiha za haja, wende udjuo ze haja zahao. Rowawade, rowalona ze haja, reza wana, reza maesha, reza mariziki, pia ngodjuo ze haja ikao ndo wakusudia. Haizo ya Allahu, ngaribuwao ye dua yinu hele dzina lahaho kuu. Ngaribuwao ye dua yinu hele dzina lahaho kuu, ikao haina ya huomba hele dzina ilo wetso mdjibu. Mtrume harambia haina ya huomba hele dzina ilo wetso mdjibu direct, ngarihuombao hele dzina ilo, Allahumma anta, ya Allahu, hele dzina lahaho. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر لهم أمورهم وافتح أبواب الخير. اللهم يسر لهم أمورهم وافتح لهم أبواب الخير. اللهم ارزق لهم الرزق والصحة والعافية واشف من كل مرض، وألف بين قلوبهم وقلوبنا إنك على كل شيء قدير. اللهم سهل لنا وسهل أمورهم وافتح أبواب الخير، ارزق لهم الرزق والصحة والعافية. اللهم اشف من كل مرض وفرج همومهم ونفس كروبهم واقض حوائجهم. اللهم إنك تعلم بما طلبوا وبما هم يريدون إنك أنت علام الغيوب. فاستجب لنا هذا الدعاء إنك على كل شيء قدير. إن الله بالإجابة جدير، إن الله بالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakati usauhisa, ngaridjo towa Fatiha yahatru harimwa mna dakika mdzima. Mwenyezi Mungu yarinike ze haja zahatru, Mwenyezi Mungu yarinike bahati sontsi pia. Risaribuwa ye Fatiha ya haja yaho wananyasi, wadzadze, wababa, mashababi wahu, ikao ndo watsahao ze Fatiha za haja zaheze ntsi hukume zinu. Mwenyezi Mungu awanike ze kheri na baraka. Mwenyezi Mungu yawanike maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike za kheri. قبول الدعاء وتيسير الأمور. Mwenyezi Mungu narinike za kheri na maesha mema. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، يا مانع من كل مخيف، يسر لنا كل عسير. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike maesha mema na unono na baraka. اللهم يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. فرج همومنا ونفس كروبنا. Ya Allah, rinike sontsi pia ridungao ze darasa zinu, ra wahuu, ra watiti, ra wadzadze, ra wababa, ra watiti, ra wahuu, ra nashi, ra naume, sontsi pia inu nde Fatiha yahatru sontsi pia. Mwenyezi Mungu urinike za kheri na maesha mema, urinike na bahati ndjema na unono, urinike ze haja zahatru. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها كبيرها وألف بين قلوبنا سهل لنا جميع أمورنا. اللهم استرنا بسترك ولا تفضحنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير واقض حوائجنا وفرج همومنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.